Gatra rahina mangkin. Becik. Mangkin ngiring kawitin materi nyurat selanturnyané. Inggih punika nyurat rangkepan. Rangkepan wianjana niki nggih, wianjana nika pateh tekén aksara konsonan dalam bahasa Indonesia atau huruf konsonan. Rangkepan wianjana sané sampun kaplajahin nika antara na dan kagantungin antuk napi? Ca. Na kagantungin antuk ja. Ja. Nah, mangkin rangkepan wianjana. Aksara ka. Niki aksara napi? Ka. Lan aksara sa. Sa. Nah. Yéning wénten aksara ka, yéning wénten aksara ka niki nggih ka, kagémpélin antuk sa, sa, sa niki kan ten wénten gantungané. Ada gantungan sa napi ten? Ten. Coba buka buku, ada gantungan sa napi ten? Wénten. Gémpélan nggih. Gémpélan nika ada dua. Gémpélan sa. Gémpélan pa dan gémpélan sa. Gémpélan tongosné di durin aksara sané kagémpélin, nggih. Terus yén gantungan dija tongosné? Wénten aksara. Aksara. Aksara, nggih. Nah, yéning wénten aksara ka, kagémpélin antuk gémpélan sa, ini bentuk gémpélan sa. Ini. Suku. Nah, ten manggih nggih. Sa niki. Tapi sané berubah menjadi sa. Iki. Gémpélan sesapa. Aksara sesapa né asli, bacaanné niki nggih. Oh, kéné. Sa baca. Nggih. Isa. Jika ada aksara ka, mendapat gémpélan sa. Ngerti, udah moto. Ya, pasti bisa kita nyet. Nyautin soal Pak Guru. Nggih, isa. Berarti dia akan menjadi seperti ini bentuknya yang kegantungin sa. Nggih. Ke, S, A. Sa. Sa. Jika dalam satu kata ada bentuknya seperti ini berturut-turut, KS, pun ngerti, KSA, niki akan menjadi seperti ini. Pun ada catat di sini. Ini ada nih, ini ada nih yang kayak Pak Guru dalam bentuk rumus. Ke, nggih. Catat niki, catat, catat, ampun uyut. Ampun uyut, catat. Ke, gémpélan. Niki. Dadosné ke gémpélan sesapa. Sama dengan ke Contoh, kruna. Tapi, Bakso. Paksa. Nggih. Bali. Nah, contoh kruna paksa. Nah, contoh kruna paksa, nggih. Niki bacané K S A. Itu ampun. K S A, nggih. Nah, contoh kruna paksa. Kruna nika napi? Kata. Kata. Paksa. Berarti nyurat kruna paksa aksara napi sing malu tulis? Aksara pa. Jadi kok? Nggih, niki. Suud pa napi? Ke. Oke. Nah, niki nggih. Nyurat kruna paksa nganggo niki. K S A. Sa. Ampun ngerti? Niki wastané sesapa. Nah, catet. Sesapa. Nggih. Sampun ngerti niki nyurat? Nggih, rangkepan wianjana ke aksara ke lan se. Pun ngerti napi ten? Nah, sané mangkin coba nyurat kruna-kruna niki nggih. Nomor 1. Paksi. Catat, nuwun. Nika ngelatihan dulu. Saksi. Jaksa. Nggih. Bakso. Taksi. Nah, ke surat lima nggih. Sami niki misi K S. Nah, yén K S I. Pang nyak A masuara I napi isinan? Ulu. Nah, nggih. Nah, mila alit-alité nyurat niki di buku latihan. Yén sampun ngerti sareng sami. Sampun ngerti sareng sami? Wénten né matakon? Wénten né matakon? Nah, wénten. Ring puputang dumun antuk pelajahan puniki antuk Parama Santi. Om Santi.